Waalaikumsalam. Saboh pertanyaan, masalah wali nikah nyang fasek. Berarti na surah taubat majelis. Kiban nyang mungkin taubat majelis. Sekian dan terima kasih. Taubat peue? Taubat majelis. Wali nyang fasek. Nyan na muphom tobat majelis, kiban tobat majelis? Geupeutobat dalam majelis nyan mungkin. Mungkin pun. Tobat halan. Nyan na ibarat tobat halan, tobat bak watée nyan. Nyoe meunurot peundapat nyang peurtama jeuet. Sabab gobnyan deungon geutobat ka gadôh fasek. Kon meunyoe ayah hana syarat taubat, berarti hana kembali diri kan kepada buat kemungkaran. Berarti na taubat majelis atau taubat dalam majelis itu, dalam berhadapan dengan. Meunyoe kembali lom dengan gerak taubat. Syarat taubat menyesal dosa. Merencanakan tidak berbuat, mengembalikan hak-hak orang bila taubat daripada kezaliman. Dan geupeugah untuk peunikah aneuk miet hana geusyarat beukeumbali bil fi'li, geujazam mantong nyang geupuwoe atra gob ka jeuet. Jadi dalam arti, ban tanyoe tukang peunikah ataupun tukang saksi, saksi nyang penting saksi kan. Ha. Gobnyan ka geutobat, lôn ka meunyeusal sigala perbuatan lôn, lôn tukeue hana lé lôn riwang-riwang, seumbahyang nyang ka tinggai lôn qadha, péng gob nyang ka lôn cue lôn pulang. Ka geujelaskan bak tanyoe nyang ka tobat, droeneuh ka biet-biet meunyeusal. Ha, wakilah, wakil nikah. Ka jeuet tameunikah. Masalah gobnyan geuulang lom, nyoe bainahu wa bainahu. Sabab sah tobat asai ka tobat. Sedangkan untuk peunikah sah asai ka lheueh tobat. Hana geusyaratkan raddul madzalim, hana geusyaratkan, peue kheun tinggai qadha seumbahyang bak watée nyan laju ka sah geupeunikah. Lantaran ureuëng nyan hana lé geukheun ka gadôh dosa, ka geupeuampon dosa meunurot geutanyoe lahé. Walaupun gohlom geulaksanakan peue nyang ka geumeunigah nyan. Oh, enteuk hana qadha puasa hana, ka lheueh ka keudroe-keudroe. Nyang penting inan bab nikah. Nyan nyang kheun bab nikah. Jadi hana masalah dengan kejadian nyang ukeue. Sabab beutôi-beutôi sah, kecuali, ha? Di gobnyan watée peugah ka meunyeusal, meulatih, tan meunyeusal bacut geupeugah meunyeusal. Nyan ka bohong gobnyan. Nyan gobnyan nyang berdosa terhadap ibunda aneuk gobnyan, nyan gobnyan tanggong. Itu nyang hana desya teuh. Jadi tak menikah. Nyang payah ka jadi nikah. Kiban? Nikah ka na teupeu. Singoh ka na teupeu payah. Bila gobnyan singoh hana yakin, kon ka geupeubuet laén. Ka geupeugah, "Sidroe pane na kupeugah-peugah mantong, pane jalan reuncana tang tobat." Nyan ka, nyan hana sah peunikah nyoe. Pat parak ayu na. Ka biet hana sah. Meunyoe biet-biet, gobnyan geutobat geupeugah-peugah. Ya. Cuma ada ngerti pendapat Ghazali. Hana payah parak, hana payah peunikah lé. Ya Ghazali ada wali pakai je boleh. Nyoe teumeu nyoe keu, mai keu meutina ureueng mandum. Jadi, na ureueng.